Oh, ne me·chikko mikchaha, matchotana sasibemo. Ia nang·ni matchotgipani. Nokkonade sapama sapjanokma. Skul somoiba batangpilengahajok. Ish, ate ra·ba jen burungkoba. Wacho anga. Ish, neng·ajok, neng·takchengokpa. Me·chikari banin dakpile chola gitchakanimne. Ia dakgipa. Me·chik man·a nomilanba. Silasai. Ish, ripengna nanggen anga. Maikin dakpile nomil man·jaeming. Ia parang maikin dakpile nomil chi·chak chi·chakko janderure man·a. Sakgni sakgittam manderanga. Maidake anga dakpile silma silpa man·jaeming. Pura sila silaeming. Silasai di. To yang podi ish. Ripengna nanggen rajing obikan. Anga dakpile man·jaengaha. Pante mangmang. Ia parang dakpile sakbri sakgipin mikchaenga. Ong·a pante ong·a man·piljokna. Ish, ripengna nanggen ikna adao. Matchawa asli. Guerang nangjiko anga tangka dongjade asli. Tangkani a·sel anga fail ong·enga. Ui guerang nangjikode aba. Nomilde nomil jagan okai. Ga·sunok ia gue nangjina ba. Gari ge·sa ra·chenga ri palachikode. Kamilsi nang·o ye. Inode anga ba. Nomilkode ia jok. Taki ripeng manderang dak nomil man·enga. Dak paigen jal jal. Ui, batchenga, batcheng. Maina? Anga batchenga ni ha. Angade bi·sa skul rimna enga. Ang ro bedai no. Hes, ade nang·o rona. Hes, le ro bedai no. Hes, ro da. Hes, rona ma·do angade bi·sa donga ha. Ayo, waktu tu kan. Are. Bani me·asa ia me·chikko sika rongjok ianiki. Ong·chong didi. Ade joketa dakprimna an·tangna charge ra·na nanggeneki. Aba me·chik man·ja donga ronga. Hais, jokena nanggen ade. Oi, oi. Namai dakonga ikom, ha? Namai dakonga. Ye, maiba ong·jakengero. Digi muna angko namnama namnikjawa? Namnikenba. Namniken? Namnika ode joketgen. Io na·a jokateha namai jok angkode sikrakong mung dakpile roramangako. Bida. Ui. Anga ina nang·ko joketna iba da ning. Ui, anga de dakpile manderangko okama amba chrip chrip okama na·a re·bae namai jok. Anga niketiha namai jok. Aba matchukana ibaiha joljol. O, namai jok dakodemo. Nang·ko namnikaigen kunba. Namnikaigenba? Oe, namniksang. Namai jok dakode. Oe, angade nomil haba. Ai, aba panchi jak jak habe. Dakode namai jok ma, chingde, hai, dakode. Hai, ra·e nokma, chingde dakode. Ra·e nok dakode, hai. Hai, nini jak nama. Hai. Rong jadi padi kira ni emu. Oe. Iano namai nokbe biap. Oe, ian nama. Ka·sinaba, ka·sinamo. Da·o direct ra·ra naru dung jungo be. Anda mula de golpo chinga nang de. Jawarangba brongi, jasa jagni mikcha ra·ongo ba. Direct ande nangchana. Wak matchu jilu be siani nang chani. Oe, bibinma manderang aganenga. Bibinmaba. Tadi maiko golpo nukia chinga. Onde nangde nangde jokming nang golpo da golpo nangde nangde. Nang golpo ma, apa golpo? Is, naba golpo de ning. Anga re golpo de kuching ngabe. O, angni matchu bi·sa mija mangba dujokba, dut ringne ikande, angko. Matchu bi·sa dujokni? Oe. Oe. Ha, dut jimi jimi rite on·gen banga angko ra·ode. Sini asak chirgipa ba mija mangbri duagen di bi·se. O. Naba ra·gini. Oe, ra·genba mangso natbone. An·chingni ong·aino, ong·adi wi. Oe. Ra·bagenba. Ra·babo, ra·babone. Ade golpoba man·jok di. Anga man·ja golpo. Hai, ai nokme. Hai, dak. O, ne me·chikko mikchaha, matchukana sasibemo. Ia nang·ni matchugipani. Ong·ja. Ni esa haia. Mikchonga, mikchari. O, ne me·chikko mikchaha, salsisi matchukana eba dakengamo. Bak, bak, iang bo. Sakgniko aldraigenba. Bak, bak, iang, iang. Doknabe nan gide, doknabe. Dokade nade. Bak, bak nan matchu dake bo. Hish. Bak, bak ibo, matchu dake na. Na ia me·chikko mikchaha, salsisi matchukana ebemo. Bak, bak ibo. I? Ya, i? Harga. I? I? Bak, bak, ina nanggen. I? Neng·jok inda. Pale, aiao, angaba me·chik mahaming biaba me·ao, pahamingkon neng·jok katbaoa. Jikgipani jako doka, cha·angjok biaba matchu dake moangako man·jok da·nang. Angaba tol·a, tol·aming jokatkan, jokatkan. Angaba me·chik mahamingro da·ode biaba me·a pahamingkon. Iba ora jikgipa nikdiksanga. Neng·jok matchu moe ra·anga gita dake ra·angjok da·nang bikode. Neng·jok ignok aio. Kenahajok.